Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ August ha pa 16 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 10, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 1 ka naˉ 10. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ te ve laˇ? Maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ ngaˬ te ve laˇ? Chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca ve laˇ? Chaw yaˇ hui nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca chehˇ sheˍ ve hk'e k'o, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Chaw maˇ leh cawˇ ve maˇ heˆ. Ngaˆ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, aˉ naˆ k'aˍ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, teˇ hkeh ceh tiˉ chehˇ k'o, kawˆ puiˉ jaˇ ve le. Kawˆ puiˉ ve k'o k'o, piˉ paˍ tehꞈ ve, kawˆ puiˉ ve piˉ paˍ hk'e yoˬ k'o, a ciˉ tehꞈ k'o hpaw e ve k'o le, chi hk'e le ve ngaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ moˍ awˬ moˍ k'awꞈ te chehˇ a laˇ k'o, shu aꞈ yaꞈ puiˉ jaˇ ve ngaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ paˉ shawˍ leh, awˬ moˍ awˬ moˍ te leh, shu aꞈ yaꞈ puiˉ ve chaw aꞈ, aˉ naˆ k'aˍ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve mehˬ. Shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ maˇ k'oˆ, aˬ miˍ g'aˇ ve, iˉ kaˆ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ g'aˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, maˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, g'aˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'aˇ ve, maˇ ve chi ve chi cawˇ ve awˬ ceuˬ leh laˇ k'awꞈ k'oˆ k'o, maˇ kaꞈ maˇ cawˇ caweh ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw g'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve, chaw maˇ leh cawˇ ve maˇ heˆ. G'aˇ ve pa taw cawˇ ve maˇ heˆ. Chi pa taw leh maˇ maˇ kaꞈ cawˇ tuˬ loˍ ve, maˇ g'aˇ kaꞈ cawˇ tuˬ loˍ ve chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, chaw maˇ ve chi htaꞈ awˬ g'aˇ hk'e le te shawˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw maˇ leh kanˉ hpehꞈ ve laˇ le. Chaw maˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˆ k'o cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ ve chi awˬ g'aˇ e leh g'aˇ e puiˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh le k'oˆ k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 31, 33 awˬ hk'aw lo g'aw nyi sheˍ. Chaw jaˆ 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve 40 nyi maw ve, k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ 10 g'aˇ chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le, ngaˬ hui ca jaˆ nyi taˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ haˍ g'awˇ ve, chaw kaꞈ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui yawˇ hui a shawˍ k'o aˉ naˆ k'aꞈ hk'e, yawˇ hui chaw aˬ naˍ kaˆ chaw chaw uiˍ jaˇ leh ngaˬ hui yawˇ g'uˇ suhˍ k'o paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve bawˆ leh maˇ hpehꞈ taˍ k'oˆ ve chaw 10 g'aˇ, 12 g'aˇ ve hk'aw 10 g'aˇ chi hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ chaw maˇ heˆ, ngaˬ hui ca bawˆ e, ngaˬ hui ca bawˆ e k'o g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ g'aˇ e ve chaw 10 g'aˇ maˇ g'aˇ, chaw 10 g'aˇ hkawˇ na leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ haˉ ma hk'aˇ ve ceh pa taw G'uiˬsha chi beuꞈ jaˇ leh, nawˬ hui a shaꞈ 20 hk'awꞈ ve awˬ hk'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ mvuhˇmiˬ pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ kuiˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chaw maˇ ve 10 g'aˇ cawˇ ve leh laˇ k'o k'o maˇ cawˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ hawˍ k'o chaw maˇ kaꞈ maˇ cawˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ law g'a mawˬ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 1 te leh 40 k'awꞈ g'aw nyi k'oˆ kaꞈ, jawˇmawˇ Aˍhaˆ leh Yawˇshaˍhpaˆ awˬ chawˇ te leh, Raˍmoˆ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ na nyi k'oˆ leh k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve a g'a na nyi caweh le tehꞈ k'oˆ k'o, oˇ ve Aˍhaˆ leuˆ yuˬ taˍ ve tcuh kaˍ paˍ 500 g'aˇ laˬ ve yoˬ. 500 g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Ca bawˆ e loˬ, g'aˇ ve yoˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇshaˍhpaˆ chi awˬ chi ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh, maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve k'awꞈ nyi htaˇ, mehˆ hkanˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve, mehˆ hkanˍ chi awˬ hk'aw leh maˇ g'a, g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw mehˆ hkanˍ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve k'oˆ ve, chaw 500 g'aˇ awˬ hk'aw leh cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh maˇ g'aˇ maˇ cawˇ k'oˆ ve. Chi pa taw chaw maˇ ve 500 g'aˇ chi awˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve pa taw, Aˍhaˆ kaꞈ oˇ maꞈ bawˆ kuiˬ oˇ teˇ pawˆ lo g'a suh taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ, Baˍlaˆ ve paw hkuˇ k'o 250 g'aˇ cawˬ ve, Aˍsheˍraˆ ve paw hkuˇ k'o 200 g'aˇ cawˬ ve, Eˇliˇyaꞈ paˇ k'o Eˇliˇyaꞈ teˇ g'aˇ ve, Kaˍmeˍlaˆ hk'aw hk'oˆ lo tuˉ tanˇ ve htaꞈ te ve. Chaw maˇ ve chi G'uiˬsha maˇ chehˇ ve pa taw, Baˍlaˆ paw hkuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇliˇyaꞈ tiˇ pehˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laꞈ ehˉ ciˇ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Hoˍsaˍnaˍ, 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 Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw lo laˬ ve chaw awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ, ngaˬ hui a htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ ve, chaw chi maˇ maˇ hk'a biˇ hpoˆ kuˬ ve haꞈ yuˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ gaˬ leh a htoꞈ ma hpehꞈ le. Laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ paˍ kaꞈ chaw chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, chaw maˇ jaˇ ve tawˇ hkawˇ pa taw jawˇmawˇ Piˉlaꞈ kaꞈ kawˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve tehꞈ shiˍ-a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi chaw maˇ ve pa taw cawˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o democracy le, awˬ co-e awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw leh, pa ca chiˇ pa ta tehꞈ k'oˆ ve, le htaiˇ chaw k'o chi hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, chaw maˇ ve sha hpawˇ htaꞈ cuˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw maˇ leh g'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui chehˇ-a k'o, awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ kaꞈ cawˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, g'aˇ kaꞈ cawˇ ve maˇ heˆ ve pa taw, chaw maˇ ve hpawˇ taˇ chehˇ, g'aˇ ve hpawˇ taˇ chehˇ, htaꞈ ma hpawˇ chehˇ cawˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hpawˇ lo chehˇ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ, chaw maˇ ve htawˇ kaꞈ yaꞈ-e ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ chaweh lehˬ yaꞈ-e chehˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, k'ai haˍ ve yaꞈ k'aw k'o, maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ loꞈ-e ve chaw i leh, k'ai sha leh k'ehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo loꞈ-e ve chaw k'o maˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chaw heuˇ jaˇ ve awˬ ti teˇ ti lehˬ, yaꞈ-e puiˉ ve yoˬ. Maˇ cawˇ-a ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ chehˇ-a ve chi chaw heuˇ jaˇ laˇ, chaw maˇ jaˇ laˇ, dawˇ-a nyi shawˍ-a nyi cawˇ-a ve laˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ-a ve laˇ. Chaw maˇ kaꞈ maˇ leh cawˇ kaꞈ cawˇ-a ve k'o, nawˬ chehˇ-a ve chi cawˇ ve yoˬ. Chaw kaꞈ maˇ kaꞈ maˇ jaˇ, heuˇ kaꞈ heuˇ jaˇ, hk'a leh shawˍ-a nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ k'o, maˇ cawˇ sheˍ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ ve chaw teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ chaw, chaw yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve k'o, shaˍ tiꞈ te, a shu kaꞈ dawˇ cawˇ ve, yawˇ kaꞈ ceuˬ ve, yawˇ kaꞈ ceuˬ ve, chaw dawˇ cawˇ maˇ laˇ k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ maˇ laˇ k'o kaꞈ, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 26 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ htawˇ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ hk'e chiˇ mvuh jaw ve yoˬ. A shu kaꞈ dawˇ cawˇ-a laˇ k'o, a shu kaꞈ chiˇ mvuh-a laˇ k'o, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na shu maˇ dawˇ cawˇ ve, shu maˇ ceuˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve chaw k'oˆ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ tiˉ yaw ve pa taw shu maˇ dawˇ cawˇ, shu maˇ haꞈ. Tawˇ hteˇ k'o na haꞈ k'oˆ ve, naˬ kuiˬ hk'aw kuiˬ yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve saˍ laꞈ k'o shu maˇ dawˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chiˇ mvuh piˇ puiˉ ve, oꞈ piˇ puiˉ ve saˍ laꞈ k'o, mawꞈ k'aw mehˍ ve tawˇ mehˍ ve a k'o, a shu kaꞈ hpoˆ haꞈ ve, shu hpoˆ haꞈ laˇ k'o shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve, oˇ ve chaw maˇ cawˇ ve hpawˇ lo chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 4 shehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ kaˇ gaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve chaꞈ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ ga puiˉ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ k'oˆ ve, chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu kaꞈ dawˇ cawˇ ve, a shu kaꞈ ceuˬ ve, a shu kaꞈ haꞈ ve k'oˆ laˇ k'o saˍ laꞈ chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o oˇ ve chi shaˍ tiꞈ te-oˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ chi chi hk'e te oꞈ-a leh a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve a loˍ htaꞈ te ve tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chaw dawˇ cawˇ maˇ jaˇ ve, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ceuˬ jaˇ laˇ k'o lehˬ, shaˍ tiꞈ te mehˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, chaw yaˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve k'o, chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ mehˍ. K'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve lehˬ, chaw maˇ maˇ mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, cawˇ ve htaꞈ te ve chi G'uiˬsha, cawˇ ve htaꞈ te ve chi chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve le. Nawˬ cawˇ ve htaꞈ te pa taw chaw yaˇ nawˬ maˇ haꞈ, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ, nawˬ paˆ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ paˆ awˬ chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve, chi ve htaꞈ nawˬ g'a huˉ yeˬ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ te ve laˇ. Chaw yaˇ dawˇ cawˇ tuˬ ngaˬ te ve k'o, ngaˬ awˬ hk'aw leh Hkriꞈ ve chaw maˇ heˆ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw maˇ heˆ. K'o, chaw yaˇ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ tuˬ ngaˬ te ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. K'o, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma ve hpawˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve, yawˇ ve hkawˇ na ve htaꞈ hpawˇ lo yawˇ chehˇ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ k'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Eˇliˇyaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ k'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Baˍlaˆ paw hkuˇ 450 g'aˇ, Aˍsheˍraˆ paw hkuˇ 400 g'aˇ, hk'a peu-eˬ 850 g'aˇ cawˬ k'aꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ k'o, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ kaꞈ nawˬ cawˇ haꞈ ve pa taw, nawˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve teˇ ceuˬ, cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lehˬ 14 suhˍ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˍ lehˬ Kaˍlehˆ lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh ca bawˆ e ve yoˬ, g'aˇ ve yoˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ hk'a lehˬ vawˆ ciˇ g'a ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te vawˆ ciˇ tuˬ loˍ ve. Chaw yaˇ htaꞈ kawˆ leh, chaw yaˇ paˉ awˬ chehˇ leh, chaw nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ tuˬ nawˬ te ve ceh ceh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha loˍ te biˇ maˇ g'a. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 42, 43 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi baˬ taˉ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na k'o, yawˇ hui Hpaˍriˍsehˇ maˇ g'a te la, awˬ hoˉ awˬ naˬ maˇ g'a te la tehꞈ yawˇ hui hkiˉ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chi baˬ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve chi pa taw, chaw htaꞈ kawˆ leh chaw maˇ ve hpawˇ lo nawˬ chehˇ ve aꞈ kehˉ, chaw htaꞈ maˇ kawˆ kawˆ e te leh awˬ hk'a leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw maˇ ve aꞈ kehˉ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aˇ ve aꞈ kehˉ cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ yaꞈ nyi shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ te leh mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, chaw maˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ chehˇ, g'aˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ chehˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh cawˇ ve hpawˇ lo ceh tiˉ huˉ yeˬ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ leh cawˇ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ taˍ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ laˇ ve hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh gu g'a te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ miˇ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ a poˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo cawˬ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ gaˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htawˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve hk'e, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ tuˬ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te g'a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh, cawˇ ve leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve hk'aw lo huˉ yeˬ taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ ve teˇ yanˇ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ paˍ tawˆ la tuˬ yawˇ te ve, loˍ ve chaw htaꞈ hk'a piˇ ve leh, naˬ ve chaw kuˬ na-e ve, shu awˬ pon yawˇ a shaꞈ taˍ ve, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ tuˬ maˍ laˇ sheˍ, maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ k'o chi beuꞈ ngaˬ hui chi a chehˇ ve yoˬ, chi a ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ suh laˇ gaˇ ve chaw a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw leh, a shu yawˇ ve laˇ kanˉ htaꞈ g'a taˍ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ ka taˍ leh nawˬ geh laˇ ve, laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ tuˬ maˍ Yeˍsuˆ awˬ nawˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ hui k'ai hpehꞈ tuˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ tuˬ nyi ma yiˍ peꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ meh awˬ pon tawˇ tuˬ nawˬ hk'e le shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ